cerah, Kiko siap berangkat kerja jadi petugas SPBU Pertamina. Sebelum kerja, Kiko mampir dulu ke warteg buat sarapan nasi uduk hangat. Kiko tiba di SPBU dan langsung mulai bertugas melayani pelanggan dengan sigap. Tiba-tiba sebuah mobil terbakar. Kiko cepat tanggap hubungi pemadam. Kebakaran berhasil dipadamkan. Kiko dipuji sebagai pahlawan SPBU.